Kad te žena pita, ono, voliš me, raj. Tako da jedeš sandvič i pita te neko, ono, jedeš li to, jedem, vidiš da jedem, pa koliko? Najviše. Ja, da, ja ne volim, ja bih odmah rekao da tu osobu ne volim. Ne znaš govor da volim, da se znalo da ja volim. Pa sjedem žeđe na piju s nekim, neđe ono, i odjednom kereš prijatelju svom, naprijed ono kere, ono, bratu, znaš koliko ja tebe cijenim. Cijeniš ti mene? Najviše, ja tebe najviše cijenim. Teba, mislim, vrlo normalna komparacija. Neko reče, kako ćeš to, kar je to nešto drugčije, jer no, ova osoba mora, zna da ona pa ušta gleda. Svakog volim, mislim, ja stvarno imam veliko srce, ja svakoga volim, ono, ne, ćeš me uša pijet u vezvoljenje, majke. O što neću voli, na što aludiraš, mislim, ja rekao, ja ne volim, ja vas rekao, to osobe ne volim. Ako neka ne ništa, znači, očigodno da se podrazumijeva da volim se, nikakve veze. Nije to neka viša matematika, neko razglaba, ono ga voliš, a koliko, kad dođe do količina, čuo sam se da neka raz, ne, reći, ono, volim provizorno te volim, mislim, ili kad kareš, ono, volim svakoga, volim svakoga, volim svakoga, ja nikad nikome nisam prvi, ništa, nažal, ni učinio, ako mene neko ne voli, oba ja automatski ću voliti, nije, znači, sve to podrazumijeva, ako neko tebe voli, da njega voliš, znači, da pitajte sebe, volite li vi tu osobu, da biste znali suprotni odgovor, a ako neko baš ono navali, jer ja voliš, kao, ma volim ti mater. Niješ ti ponekad tu izbor. Kad se neko navali o tim pitanjima, kakve razlike ima majke da izađeš nekim od raje i pitate taj neko, kar je, cijeniš li me? Poštivaš li me? Jel' se mi cijenimo međusobno? Tibetanska bila priča, jedan stari mudrac. Kere, onaj, ti kareš, nekome, kareš pogotovo ženi, mislim, po biološkoj prirodi, onak, kad ti njo kareš da je voliš, znači, ti si odmah automatski dao bila dozvolu da ti radi sve što niko drugi ne bi tolerisao, mislim, to je više uvreda kada ne kare voliš i još pita kare koliko, jel više od ovoga, jel nije, najviše volim trešnje, pa onda je sve ostalo. Trešnje su broj jedan mene. Ali su mi najgolemije reakcije, gdje sam čuo, ono, ona, ženska kare, tip, ono, star, ono, volim te, i ono, kanom, dobro, jer kare, znam, što i nećeš, svak nekog voli, mislim, ono, ili kareš, ono, aha, ili fala je fin, mislim, vrlo lijepa gestikulacija, kare, neko volim te, kareš, fala. Ovaj period je, ono, krizni, oko nove godine, na, kare, tu su periodi, kaže, ono, da, ako kareš sad nekom da voliš, onda to se najviše kare računa, to je jako lijep period, na, to se više pamti, ono, kare, znaš, vidiš, kad se za nekog godina, kareš, kare, volim, kare, ja. A februar ne bolja, jel? Mart, april, gledao sam na vijesima, bila tragedija nekakva, bila manje više, šta je, znaš, sad ovaj speaker, izginulo neki ljudi, evo, ena kare, govori kare, i baš kaže, u ova doba, u ove, u okove festive season, kaže, da se tad desi ta tragedija. Znači, da je bolje u martu, jel, puno je lakše kad izgubite člana vaše familije u martu, nego oko nove godine. Čak neki ljudi se zafaljuju Bogu, no, kare, hvala Bogu, samo da nije oko Božića i nove godine, samo nek to nije. Ne znam, će tu nalazi. Kako neću volit, našta, ne znam, o šta ne bi volio, a ti sad zadjevaš, ja karem, baš to je riječ, mislim, ima li kar razlog, ti mene pitalo, jel si što govorilo sa stepenom volibenosti, ja ne vidim ništa tu. Evo ti crna bijela, šage, evo ti šage, kare, volim te, i onda ti me sad jebi kako gođeš, iz ovog dijete, kare, ovo dijete je oborilo neku vazi, kare, šta ćeš, da ćeš jebeš u mati, jel čuko, nas, sad će puti ću nije, pa viš da maše, lijepo, nije, tu, vrlo srodne stvari, ne moraš puno razlike, nije naču, mislim, a ako nisam u pravu, metnite dole u komentarima, ako nisam u pravu, metnite dole u komentarima.